Kardom kado kawe la so YouTube channel long kelangara do ana kwan sta mela pen pini la so video long nali tom hana ki wan pi la bangke CISF VORENG AVARSAI APUTHAK se nang wan pig lo ko ana pu sa vacancies se doma kachar lang ding ko an se nang jima ko son se ka apply nang jima la so details la ba ke non nali tom la so video long si thek pon long ekpo nali tum la so YouTube channel la long sinang ka homri milang pele ka chingon pa nali tum subscribe ikon la pen videos ta me nali tum share pon ikon tang de non pathek pen la CISF VORENG AVARSAI APUTHAK le pathek pen lang polonang la pen chethan polonang tang de non pathek pen chethan polonang Central Industrial Security Force mate CISF hin pen stame the advertisement alo release poniglo mate VORENG AVARSAI paklang poniglo kadu kawe pen 1161 an constable pen tradesman vacancies dak kipi pondo listening ki hanga bang phu abang fiatum nangli tum jong si jogdon example online si jogdon ignang po lapen jogje aprang aprang nali tum la so details tame kachini nangji lata kigenang sot lo Kecheng sinali tum thek ponlong ji CISF Recruitment 2025 lo lapen name of post labang ke constable lapen tradesman post lo kadu ka wepen da apus kapiklang pon 1161 anda apus bang pi ponik lo lason thak apos kita kethak pon labang kenali tum thek pon long ekpo constable cook afans tame 493 an pi ponik lo constable clover afans tame dak 9 an pi ponik lo constable taylor afans tame 23 an dak kethak pondo constable barber afans tame dak 199 an apus kipi pondo lason thak dak constable washerman afan stame 262 an kipi pondo sweeper afan 152 an dak apos kithak pondo painter afan stame bahini nangji lapen carpenter afan stame 9 an dak kipi pondo lapson thata electrician afan stame dak bangkli farmando lapen mali afan stame 4 ando welder afan inod nangji lapen church mechanic afan stame 1 an kipi pondo MP attendant afans tame bahini farman ladak ke thak pondo lason thak CP skill hai hoi bang nali tum dak screen along thek pon long exi level pay level 3 an 21700 pen chenglog 69100 an nangli tum long pon exi 11 puthot dak kelang pon thunang lang dolang eligibility criteria of CISF Recruitment ko PPC da eligibility criteria kipi ponma nationality labang kedak citizen must be a Indian citizen nangpo laban kacharli ang deng ko ansi kenang zima la support has tame da kipi pondo matriculation or it's the equal from recognized board skill trades on before closing date or receive of online application from example barber board maker clover tailor cook carpenter mali painter church mechanic washerman welder electrician and motor pump attendant industrial training institute trained personnel will be prepared the sedak kichar lang deng kinang zibang kanang litum class 10 le pasan tame mate matric le pasan tame lapen nalitum jogdon example dak ITI long kachar le dun tang abang phu mate abang phiatum si jogdon long chaji mate ITI certificate donang po son si ladak bang ke tok pon no lapen sweeper afan labang kenang litum dak ITI ave pins tame chok exi sweeper post afan bang ke lapen kaprek nalitum dak barber lapen board maker clover tailor cook carpenter mali painter church mechanic lapen washerman welder electrician motor pump attendant lahai tumange dak ITI certificate mate ITI long ka charlie certificate labang ke kenang sotpo lapen sweeper atum han bang ke nang nelo age mate arta lang damlo pulotang ten nang litum dak thek pon long exi 18 to 23 an abang phu abang fitum jogdun long exi alang litum dak age calculation ponji labang ke alang litum da age calculation ponji labang ke 1
2025 pen ansida coalition pon pobon nili mathada mating te la pen puthot dak ke tok dolang candidates should not have been born earlier than 2008 and later than 2007 pen 2002 2007 la swadak amahang ke thega tum mate ka juna matum labang ke arang tum han pang accept one pelobon lapen puthot tu thulang is relation labang ke nali tum da ke to giri wise si kai ke son sida ki pi pondolo SC ST atum 5 years OBC OBC atum 3 years anno application fee lang damlo pulotang te others a candidate atum kapre candidate atum da pharo isi pinangi mate 100 lapen SC ST ESM and female candidate atum bangke sikai sita pinangne lapen hola ki pinang ji atum stame payment mode labangke net banking pensi pinang po credit card debit card lapen rupee card lapen UPI auto cash in SBI branch by gathering SBI challans la soteng pen stame nalitum pimelo payment labangke lapen how to apply for CISF Recruitment the VORENG AVARSAI fan koson si ke apply neng jima step 1 na litum video description na long link long exi step 2 na litum hala so link long ber nang po lapen step 3 la bang kana litum details la registration nang po puthot na litum login nang po personal details education details na litum labang fill up nang po lapen photo sign mate signature la hai na litum upload nang po lapen upload tang thalate fee payment nang po fee payment date pena fee nang litum dak submit nang po submit date pena fee nang litum la so acknowledgement mate application form alu bangke print out pen be kong nang po laben important dates bang lang po lo nang command to pen sik ke apply ki chengima starting date of submission of online application 5 March pen se cheng pon po last date of submission of application online application 3rd April 2025 ansi last date lo na pen ke apply bang cheng pon pelang la non nang kele nang kele le lo pini pen non la sochiklo 5 pen no la March 5 pen no cheng pon po la pen ali tum la article long wang lo pulte das tamen ali tum long pon exi online application form link official notification form links tamen ali tum long pon exi la penon ki jutsi lo kai ke son official notification alo lang pon lo na screen lo na tum theklongji central industrial security force mate CISF ahin penstame constable la pen tradesman atuma fanda notification paklang poniglo kicheng sin ali tum thek pon long exi pena andak post hajar ki thak pon stame nali tum dak theklongji details nali tum na so advertisement alo mate la so notification alo long lang igon dak si details salam bangge do iglo la pen already ni li telegram channel la pen whatsapp group long stame send pon igelo la pen asam long pen stame penang an ekdo st atoma fan stame st hills atoma stame na si ningke hang abang pu abang fitum nalitum jongsi jogdon example te prabjin pen jogdon igon lapen video nalitum share igo ke share bang tine igri athema karbeng long rasta me do igo karjulong le kachinni atum sta me doji mata ningke hang atum sta me do tai la si video la bang ke nalitum share igon tangte pinie a video mate pinie update la bang ke la online ton manik nang do me thak me kadu ka ve so youtube channel long ke lang ara do an pan sta me ni den pen kardo